Parati, parati, parati tā. Parati, parati, parati tā. Parati, parati, parati tā. Parati, parati, parati tā. Kua tae mai te parakuihi. Kei te kite au i tētahi ika. Nē, kei te kite au i tētahi karoro nui. Kei hea nā? Kua tata te kai i tō ika. E hoa, kua pau tō ika i a Manu Kaitā. Taihoa ka pau ko tātou katoa i ngā para o te manu kaitā. Nā. Hea te tikanga o tēnā kōrero? Ka rere ana te manu kaitā, he pīhau te mahi. Ko te hau o ana pīhau, he kino mō te taiao. Nā. Nē, tō mōhio kē hoki. Er, ētahi, me haere au ki te tomokanga. Kia tae mai he taraka, kua whati mai au ki te whakamōhio atu. Ka pai, haria atu he hoa mōu. Oh, oh, ko, ko tāua e haere e Rima? Ā, kāti, kia kamakama mai. Hei! Kai te rongo koe i tērā? Ā, kāre au i te rongo i tētahi paku aha. Ā, me horoi ō taringa e Turi, he taraka kai te haramai. Kai te rongo au e nguru haere mai ana. Ā, kene ko tō puku kē kai te nguru. Ā, Turi te ingoa, Turi te manu. Ā? Ā, e, Ko te heihei! Hei aha te heihei? Ko te kaiwhakaora i te puku e kī angata te puku kua awhiawhi, awhiawhi. Oh, paka tuwha! He mana ko te heihei i kore ai. Kua hia Tangi hoki ai. Ah, kaua e tangi kai e Turi, nā te pīpī tērā mahi. Eh? Oh, oh, taihoa, he taraka anō kei te haramai. Eh, oh, he ora kei roto. Oh, ehara i te heihei, haramai, kua hoki tāua. He taraka! Anei, e puehu mai nei! Ngā kai o te rangi māku, mā te aha? Mā te aha? Iāhaha! E hoa mā, he tino hākari, he hauora katoa! Haramai! Hmm, pōhēhē au ka pai ake tā tātou hapa. He kai te kai e Kura. Koinei ā tātou kai tika. E kai! He reka tonu. Pēnā i a koe nā. Aia! Kua hawa! E kare mā, kua tō tonu te rā, kua hoki tātou. Kia piri, kia tata, kia mataara ki te manu kaitā o te ahiahi. I a tātou ka hoki nei, kei muri i a tātou. Ka pai! Hoake, kua hiki tātou. Hoki pai atu ki te kāinga, e hoa mā. E noho rā Pūkeko. Hei te ata. E rere rā e te kāhui, e rere ki te kāinga e, ki reira okioki ai e. I ngā mahi o te rā e. Umm, te heahea rā. Ā? A wai nā tēnā? A Turi. E rere kūpapa rā. Ā, aue! Waiho atu ki reira. Kaua e pēnā e Rima. Ko tā te manu taki, he tiaki i te kāhui katoa. Ehara au i te manu taki. Ā tōna wā pea, ko wai ka mōhio? E Tahi, he raru kei te haere. Pai kare rā te turi rā, waiho mai ki a au, ka tiripou atu au ki te āwhina. Ā, noho atu koe ki konā e Tahi, māku e tiripou atu. Kei tukia koe, kua pouarutia a Makau. E aha ana rā Rima? Ai, ko te puku kai anō rā, taihoa ka tukia! Ā, e Turi, kai muri i a koe, ka tukia koe. Ā, kaua e hoka, kua tae tonu tātou ki te kāinga, rere rōnaki atu. Whai mai i a au. Ai! Ka aroha a Turi e riripi haere atu rā. Kāore pea e tū kia tae rā anō ki wē moana. Hei kona rā he te awe! I wāna nei hoki. Ngāti Unutai, haere ake nei, kia tino tūpato tātou ki ngā manu kaitā kua raupatu nei i te takiwā ki a tātou te manu. Kei te pai au, kāore au i whara. Haramai, kāore e kore i ora koe i tō puku. Hei! Kei konā koutou? Tēnā whakarongo mai! Kāore i pai ngā hau o te manu kaitā me te waka whenua e eke nei koutou. Kāore i pai mō te taiao. Nā! Otirā, mō tātou katoa, kia kaha ake pea tā koutou haere mā raro. Hmm.